Tunia hi episode 19 i ngai diu ahi. Jaekyung alupna chunga nomtah in akijam in ahile, ama in jong kaidoh ding agot a le Jaekyung in atuh det chah kheh in, thil khat a kitet hite atin. Asei bang chun amani jong game a ahung kitet lhon tan ahile, Jaekyung hin ajou tan, Junpyo athang tom kei jin, avela ikichep kit ding ahi atin, akichep kit lhon ahile, Jaekyung in ajou kit tan. Junpyo in ajou lou phat chun alunghang in, nanop le nachang in kichem in atin, ama jong achedoh tai. Kijung in ju adon don in ahile, Woobin in, don don tahih in, natina jong chu damvah lou ding ahi atin, Yijung in, damvah jongle ipi akan natna um ham. Masanga tabanga numei a kakichep kit ding, hitabang hinkho chu kaman kit ding ahi atin, Woobin in, tuchan hin imacha nati tapon, ibola hitia chu um kit ding nati ham atin, chupet hin anu umpipa pasal khat hin phone ahin bol in, nanu hospital a aum in apha nai, ahivangin nang nahin hol hol jenge atin ahile, kei hi aboi jin hung theilou ding ahi tin ana seipeh in atin, achedoh go tan ahile, Woobin in akham in, Yijung in, kangol ding nadeilou ahile, neidonse tahih in atin, ama jong achedoh tai. Gaeul hi dukan khat a pat hin ahung potdoh in ahile, lampi a hin Yijung in gari in ana ngah in, kei toh date a chekhom te nati chu na, nathusei chu nagel nalai jem, nanop ahile hungin gari a hin atin, anop phat in agari sunga chun alutsah in, aman jong club khat sunga hin apui jin, numei asuhche atouche ho chu akhut jap in ahoupi tan. Gaeul in amu in ahile, ama hi alung anom beh tapon. Hiche seh seh chu hilouvin, numei ho toh jong hin anuikhom uvin atoukhom tauvin ahile, Gaeul hi akihetmosah in, Yijung hin Gaeul in adalhah lhah na dinga abol lhim mong ahi. Gaeul hi toilet a agalut in ahung potdoh hin, ama jong alelut nom kit talou jeh chun achedoh pei gon ahile, Yijung in, hitia namo chedoh ding thotho ahi ahile, date dinga jong nana seilou ding hi chu me. Thil jouse hi namu chen naipon, hungin kanung hin jui in atin, akhut a akai jin apuidoh tai. Apa hi aga kimupi lhon in, amahon jong lunch anekhom tauvin, apa hin Gaeul hi phatah in ahoupi in, tuitah in ne in atin ahile, Yijung in, eng khan tah a khun Gaeul hi nadei toh lheh jenge atin, apa in, ibola ama tabang kideida ding ham atin ahile, Yijung in, nang kakilom mong mong dan ahibouve. Anu hospital a um a, achapa noptah a numei ho toh dating a che. Apa in jong ajinu hospital a um lam helouvin, aneh ding bou akhohsah in, chijeh tahtah hi thisan kibang hi bolthu thei ahipoi atiu hi dih ding ahi atin ahile, apa hin, ipi hile insung thu chu ol in kihoulim ta hite atin, Yijung in, achutile ipi thu isei ding u ham? Ahilouleh amanu hi nadei ahile kakhelsah ding nahim atin ahile, athusei chu Gaeul hin ajada kei jin, Yijung in amanu kum hi nadongmanu nukhah pen nu toh akum kibang ahin, Gaeul hi ipi ti nagel am atin ahile, Gaeul alunghang in khona tui chu alan, amai a chun asunpeh in, ama jong lunghang tah hin apotdoh tai. Apa hin, tunia vang hi nang umchan hi aval mong mong e atin, apa jong chu achedoh tai. Jaekyung in game ajo jeh chun Junpyo hi shopping a apuidoh in, tuni nilhum kei kasoh a pang dinga nanop chu na atin ahile, Junpyo in itia kasei kha am atin, Jaekyung in, mihem khat athusei patchah lou hi kathima pen ahi, hamtam hih lang kanung hin jui thim thim in tin achedoh tan. Chuphat in Junpyo in jong anung chu ajui lele tan, amani jong shopping abol chai lhon hin ahung kile lhon tan ahile, Junpyo chu adah lelen lungdong tah in, hoiya neipui got ham atin, Jaekyung in, Jandi in thah a akichon tan. Anaopa bouseh toh achen jeh in kalung atheh in, chijeh a ithil choh lhon hi ama gapeh ding kati ahi ati tai. Jihu in Jandi chu clinic chan agathah in, Jandi in, nanop ahile cha nahung donpa thei ahi atin, ahivangin Jihu hin apu umkhante tin alut nom pon, Jandi in, napu in nache tante atin, chuphat hin Jihu jong Jandi nung chu ajui jin asunga agalut tan. Asung alut hin room ho chu ave lele in ahile, apu in a table chunga alim akitah chu ahin mudoh in, apupa room a chun agalut kit in ahile, table chunga lollipop akikoi ji pen chu ahin mudoh in, a family lim u kitah jong chu ahin mun, chujouvin ama neo laiya alim apupan akitah jong chu ahin mudoh tan ahile, apupa toh aumchan lhon chu ageldoh in, ama jong hi umji jang jong ahepon, nopmo jong asa lheh e. Jan di umlou kah in Junpyo holoi in a in uva hin neh thei akihon uvin. Junpyo in Jaekyung koma mitphet lou kah a naneh chai kit ding ahi atin, Kangsan koma ne gangang in chinu hin aneh chai pei ding ahi atin. Jaekyung in kaneh chai nge hide, koi choh nahisah ham atin, Junpyo in gangchal in ala in akichu tho lhon tan, Jaekyung in adomdoh in aning langkhat na hin achang in agane tan, Kangsan hi thipbeh chan atouvin ahile, Junpyo in ibola imacha nelou a um nahi ham atin, thildang nelou a noodles bou kaneh neh jing jeh ahi atin ahile, Junpyo in ipi naneh nom um am atin, Kangsan in nilhum keijin pizza kine le kati e atin ahile, Junpyo hin akhoto lheh jengin, ahoi hoi, apha pha, atui tui naneh angai je ati tai. Aneh chai u hin amani jong tol a chun akijam lhon tan. Jaekyung hin ibola jan di tuchan a hung lou ham, na u chu call in atin ahile, Kangsan in ka u in phone anei poi atin. Junpyo in ipi kati e tin ahung thoudoh gangchal in Kangsan in kanu le kapa ache chun emergency a dingin apetai atin ahile, Jaekyung in gangchal in Junpyo chu hungin tin akhut a chun akaidoh in, amani jong phone kijohna khat na hin ache lhon tai. Jihu apu room a aum pet chun apu hi agalut chet in, chuphat in ama jong kihetmosah tah chun achedoh gon ahile, apu hin akham in kei mo ahi atin ahile, Jihu in ipi nasei na ham, nang mona imacha umpon, ima jouse kei mo ahi bouve. Nachapa ngaitah le namounu katha ahin, kachangset in kakihuhdoh in, neimuda ten ding hi chu me atin ahile, apu hin nang mona imacha aumpon, ima jouse kei mo ahi bouve atin ngaidam athum in ahile, Jihu in kum 15 masang chun hiche thucheng chu ana sei tele chun imacha boi ding umlou ding ahin, hiche chapang chun apupa hung kal angah lal lheh jengin, hiche athuhna chu nangin imacha nahetpeh poi. Hiche chapang chu apupa anga ka ding bou lunggel anei ahin, nangin imacha nahetpeh poi tin alunghangin, akinunghei jin apupa chu avesal in, lungset tah in tua pat in kamina jong neikou tahih in atin, ama jong hi lungnommo tah in achedoh tan ahile, apupa hi ahai ahung nommo thim kit tan, Jandi koma gangchal in anungjui loi jin ati tai. Jandi in jong agajuidoh in ahile, gu ana ju in, ahol hol vangin amupon, ama hi aning khat na ana dingin, Jandi in amu lou phat hin mun chom lang khat a chun ahol dingin alhaidoh jel tan. Jihu hi atoudel in ama jong hi akap kap jeng tai. Gola a chun kigel pumpum chun akenga ache phei tan, aneo laija anu le apa thivui kichai hin, apu hi gari sunga hin ana touvin, ahivang hin Jihu hi adon pon, ama jong agari a chun alhaidoh peipei in ahile, Jihu in adalna hin akibalhu in, apu hin ana don lou ahi. Hiche nikho a pat a chu amani hi ana kimuto lhon lou ahitai. Jandi in mun khat na hin ana ngah in ahile, Jihu hi agache in, ama jong agothoh toh, alunggel nop lou toh ahile, khohe louvin Jandi chunga alhu tai. Yi Jung khamthet hin a in a akile in, achabi aladoh in, kot chu hon ding ati ahile, akot jong chu ahong thei pon, achabi chu akhehsah in, ama jong chu pam a chun amoh tou tan ahile, Gaul agache in achabi chu alan. Kot ahong in, Yi Jung chu insunga apuilut tan, bench chunga chun alupsah tan ahile, ama jong hin Gaul khut chu atuh det chah kheh in, kapa banga kachapa hi mitlhi kasosah ding ham ti hi kagel in ahile, kakicha lheh jengin, kei banga hung kap kap ding ahi atin, ama jong akham jeh chun a imu den tan, Gaul jong chu alungnommo lheh jenge. Jandi in Jihu chu alupna alupsah in, aman jong ati chu atham in ahile, apeh thim jeh chun, pon khat asukot in achalpang a chun akoidap peh tan, alhi apot in ahile, aman jong alhi chu athehpeh in, Jihu in Jandi khut chu atuh det chah kheh in, Jandi in alunggel ding chu ahethem in, aman jong apuna lheh jenge. Junpyo in a room a Jandi anga nga vang chun ahung kile mong mong tapon, pam lang hi ave jiji in, hoilanga che hiding o tin alunggim kei jin, abang le atouvin pung chu ave loi loi jeng tan. Ummo jel in abang le pam lang chu window a pat in ave jiji in, phone bol ding ati le lah phone anei lou jeh chun abol thei kit poi. Jandi hi ahung potdoh masang hin Jihu neh ding hi phatah in asempeh in, bon hin hon minsa in adalhah peh tai. Jingkah hin ama jong in a akile in ahile, Junpyo ana um in, ipi numei nahi jeh a tutah a hi in a hung kile nahi ham, hoilai a nache ham atin. Jandi in kabol khel lah aumpon, kahinkho chu kathu thu hi chu me, privacy kiti thuchang nahet lou khah lou ham atin ahile, Junpyo in thu nasei ding ahile phatah in seijin, privacy ahipon, pride joh ahi bouvin, hiche kiseina jong chu ahi nahet lou ham atin. Jandi in ahoupi ngap lou jeh chun adalha gon ahile Junpyo in thu kiseina laiya hoilaiya che gon ahi ham atin. Jandi in privacy hihen lang pride hijongle school a che ding kahi ipi ti ham atin ama jong asunga akilut tan ahile Junpyo chu alunghang kei jin. Hoilaiya nache a ipi nabol ham ti neiseipeh got lou ham atin ama jong chu aphun neinui jing tai. Jihu kho ahet hin ama jong ahung thoudoh in kitchen langa agalut na ahile table chunga neh ding kikhu chu amun aman jong avet na ahile Jandi in asempeh ahi het jeh chun thipbeh cha in ane tai. Junpyo nu jong akhol chena a konin ahung kile tan secretary pa koma Junpyo le Jaekyung ipi ti lhon nam atin secretary pa nomlou kah in Jaekyung ahung hung jenge atin ahile Junpyo nu jong hi akipah lheh jengin thildang report peh ding nanei jam atin secretary pa jong chu alungdong kei jin ahile Junpyo nu in kei khel a ka insung u vekol a boitah a na um ahi kahe in hijongle Junpyo hi gangchal a thil give up mi ahipoi atin lim lah hi ahin ladoh in Jandi in thah a Junpyo agachena lim chu ahin anu hin bailam chakhat in hiche nu hi dalhante tin gel hih in tua chu ima jouse nahet them tam atin ahile secretary pan jong alim chu aven kiphalam tah in hiche ho kahin het lou jeh in nei ngaidam in atin ngaidam athum in ahile Junpyo nu in che in lang nangma man gakhol in atin secretary pan jong henge tin achedoh tan. Junpyo nu hi aumlou vanga hi Junpyo ching dinga hi midang khat hi ana ngansi kit dan ahi. Jingkah hin Jandi school a ache go in ahile Junpyo in car a hin ana ngah in car a pat chun ahung kum in Jandi in na in lang uva ibola nakile lou ham atin ahile Junpyo in genthei tah le independent tah a hin ji kithem chu kahe kati chu la atin Jandi in jingkah a pat nilhah chan driver khat in napo lele in navon khel ding jong aum in an nahonpeh ding la aum soh kei jin ahoi chelai chu independent naseina ham atin ahile Junpyo in room jong neo val a kakeng jong kalhon jang thei pon khaolhang le ganhing ho jong aum in ipi kalo ding ham atin ahile Jandi in hitabanga hing ding chun koimachan nasol pon nang le nang kisugenthei hih in atin Junpyo in neiseipeh got lou tahtah ham atin ahile Jandi in ipi am kaseipeh atin Junpyo in kathilbol hi na privacy kahet nom jeh a kabol ahipoi atin ahile Jandi in adalha peipei in ahile Junpyo hi akisen in kasei ding kasei chai naipoi ati vang hin Jandi hin angaipeh pon achedoh peipei tai. Kangsan school ahung kikhen hin pasal khat in ana ngah in kanung hin jui in atin anung chu akijuisah tan. A school mai uva hi pizza kijoh agamu in ahile Kangsan chu alung adong kei jin aning langkhat a pat in Junpyo in na wish kasuhbulhit peh nahi in naneh nom jat jat ne in atin ahile Kangsan in Junpyo amu chun akipah kei jin aman jong pizza chu ane loi loi jeng tai. Jihu hi Gaul koma agache in Gaul in amu phat hin ipi nahung bol ham atin ahile Jihu in Jandi tena kache le koimacha aumpoi atin Gaul in akichondoh nahet lou ham atin Jihu in ahet lou jeh chun alungdong kei je. Jan hin Jandi in lekha asim in anaopa chu noptah in a-imu in ama jong alekha sim pet hin Junpyo husan ajah lou jeh chun ama jong hi alung atheh lheh jengin athipbeh jongle akilunggim ji bouve ati tai. Junpyo hin noodles akihon nom jeh hin gas chu a-on in ahile a-on thei pon, avahdoh thei pon ahile secretary pa hi phone abol in imacha ka-on doh thei poi, ipi ti ham ahiloule hung in lang ipi ti ham ti hung ve in tin akou tai. Ama jong agil akil lheh jengin aning khat na hin atouvin ahon la ahon thei lou phat chun a noodle chu angan changin ane tan. Chupet hin kot ahung kikiu in ahile secretary pa ahisah in aman jong ahung gang ne e tin agahon ahile a bodyguard ho chu ahin amaho loi mu phat chun ama jong alungdong kei je. Jihu jong Jandi te in kichonna thah chu agalhung chet in adatou ahile Junpyo a bodyguard hon adada ahin puisuh chu amun ahung phei uva ahile Jihu toh chun akitoh uvin ahivangin Junpyo in ahoupi pon thipbeh in apuidoh tauve. Jihu in Jandi chu phone abol ahile ana imut jeh chun a phone gin chu ajapon kot ahung kikiuvin chua chun ahung khangin anaopa koma gahongin atin anaopa imut jeh chun aman agahon ahile Jihu chu agalut in Jandi in amu phat chun alungdong kei jin Jihu bou hilouvin Woobin teni jong ahi kit lhonin ahile athum uva amu chun ama jong hi alungdong cheh cheh in lai hi ipi ti nahin holdoh u ham ati tan. Woo-bin in nakichon u kahet jeh uva housewarming party a hung kahiuve atin ahile, Jandi in hiche chu keiman kabol ding dol ahi atin, Yi Jung in hitobang in a hi nachen thei lhon hinam atin, Jandi in ginchat sangin anom nai. Thip jong athip in, safe jong asafe e atin ahile, anaopa hin in bhara man jong alhom alhom akipe lou tobang ahi atin, Jihu adah lele in, Junpyo la hoiya um ham atin, chupet hin kot ahung kikiu vin ahile, amaho jong hi alungdong uvin, Jandi agache doh ahile, secretary pa ana hin, anunga hi Junpyo nu ana um in, ahet phat na hi gache ahi. Jihu holoi jong ahung potdoh uvin ahile, Junpyo nu amu phat uvin, Woo-bin in chulai mun hi ipi ti nahet u ham atin, Junpyo nu in tujan khanglai tah a naholoi hin lai ipi nabol u ham atin, Jihu in Junpyo aumpoi atin ahile, anu hin kachapa hoiya um a ipi abol ham jong kahe e atin, Jandi in ipi jeh a nahung ham atin ahile, Junpyo nu in mi meimei hijongle chun umchan ding dan hi nahet ngai ahi. Nasanga len ho phatah a nahoupi a, insunga nahung lut ding ham ti nadoh ngai ahin, chujeh a insunga phatah a kihil hi apoimo e kati ji ahi atin ahile, Jandi in achutile insunga nahung lut nom am atin, Junpyo nu in na insung kahin chullut sangin laiya um leng pha kasa joi. Nang hi mi meimei nahi lou hi phatah in kahe in, pasal lheplhah jong hi nathem lheh jenge atin ahile, Woo-bin in angaida lheh in chuti chu ahipoi atin, Junpyo nu in thil ho hi kahet khel in gel hih in lang, nang jong kilep lep tahih in atin ahile, Jandi in ipi kabol khel a kakilep ding ham? Kilep theina ding imacha jong kabol poi atin, Junpyo nu in che nasei tahtah jeh a chu kahin ginmo cheh cheh nahi. Hotel a kahin matdoh kisan a jong ji nei ding sa khat hitia hi nalheplhah jeng atin, Jandi in amani engagement chu kei boina ding imacha aumpoi atin ahile, Junpyo nu in nang tobang numei hin hitobang chu kilepna naman ding, kei mona imacha aumpon, ima jouse ama bol ahi nati ding. Chujeh tahtah chu nakoma hi seinom kanei a hung kahi. Ijemtia Junpyo in nahung kimupi jongle kimupi hih in. Nang teni nakisamkaina imacha aum tapon. Mihem khat hina kiletsahna naneipa chu nei kitahsansah teitei jin atin, Woo-bin holoi koma nang holoi jong Junpyo toh nakivop thei talou dingu ahi. Na insung ding gel uvin lang khangdoh uvin atin, aseichai phat hin ama jong achedoh tai. Woo-bin in Jandi koma Junpyo nu thusei chu gel thupi behseh hih in, ama khu akhuti ji mong ahi atin, Yi Jung in Junpyo thu asei chu ipi aseina ham atin alunghang thim in, Jihu jong chu alunghang thim lheh e. Jingkah khat Jandi le anaopa step a ahung kaltou lhon in ahile, pasal thum ahung kum suhchet uvin, amani jong lungdong tah a aga kaltou lhon ahile, athil lhon hi pam langa ana kikoi jin, aloi ho hin abona ana lhohdoh dan u ahi. Jandi in, che hi ipi ham atin ahile, Woo-bin in in thah gift kabol nahiuve atin, amahon jong asung chu asuhtheng peh uvin, bang ho jong chu color anu uvin, chujouvin wallpaper ho jong hi abeh peh tauve. Insung chu asutheng sat tauvin, Jandi teni ucha jong agalut lhon ahile alungdong kei lhon in, anaopa jong chu thil ho chu aven akipah kei jin, Jandi jong chu aning khat a atouvin akipah kei ji. Junpyo apot theilou phat hin ummo atoumo jel tan, secretary pa in chairman nu in chomkhat napot theilou ding ahi atin, chomkhat vang chingthei tah naum ngai ji atin ahile Junpyo in, hiche thilapi nu chun kaumna ipi ti ahin hetdoh ham atin, secretary pan kachih theilou jep ji ahi ati tai. Anatongnu hi agalut in Jae Kyung ahung e agatin ahile, Junpyo in ipi ahung bol kit ham tin aphun in, Jae Kyung agalut in, naji ding khat aji ding pa in a ache chu ipi kidang nasah ham atin Junpyo in, nang toh kinelna dingin mood kanei poi atin ahile, Jae Kyung in, Jandi tena gache te tia kahung tep got nahin, nanop lou ahile kachangin che tang kati atin ahile, Junpyo chu akindot in, hoilai a che ding natim atin, Jae Kyung in Jandi tena jania jong noodles ineh khom u chula, che hi kagapeh got ahi atin, Junpyo in phatah in seile chun kahung ding hija, kanu in hin hedoh le ipi nasei ding ham atin, Jae Kyung in che ding chu lungkham hih in, date na kache lhon ding ahi tin kasei tai atin ahile, Junpyo chu akipah kei jin athim nui jin, ahivangin akidasah thim in ahile, Jae Kyung in hungin che tate tin akhut a akai jin, navon gakilheh in ati tai. Jandi holoi in jong in ahechai phat u hin, an ane khom tauvin, Kangsan hi banga akingai jin a imu in, Jihu in amu phat hin aning khat ahin lupna asempeh tai. Gaeul in game khat kichem khom ute atin. Woobin in itobang game ham atin ahile, chupet hin Jaekyung in kei jong kajao ding ahi tin agalut in, ama seh hilouvin Junpyo in jong agajui lut tai. Bottle kipei a akoh khah khah a chun thu adoh ding game ahung kichem go tauvin Gaeul in thu nahin doh uva le najou nasei thei lou ding u. Ijemtia nadonbut nom lou u le a punishment ding chun atin ahile, Jaekyung in kiss bol ding ahi, a game chu anop ding dan atin. Heejung in chusang chun achalpang kichop hen lang, ahilou ahile achalpang kikiupeh le atin. Game akichem tauvin bottle apai u le Heejung chu akoh kha tan, chuphat in aman jong Jihu koma Seohyun tilou midang nalungset kit thei dem atin, Jihu akihei phei in Jandi chu aven. Sottah jouvin khatvei vang chu nei ding hin kahung kigel lha e atin, answer apeh jeh chun achen Heejung chu abeng agachop peh tan. Junpyo jong chu anui aja kei ji. Abana Jihu thudoh phat ahi phat hin, aman jong Junpyo koma Ijemtin nalungset nu chu nang jeh in genthei henlang hile, nadalha jou dem tin adongin. Athudoh hi Jandi aseina ahi hi Jaekyung in agingmo e, Junpyo in dalha mong mong thei pong kati, akhut katuh chah kheh a kakipasah jing ding ahi atin. Jandi koma ini kitepna chu valid nalai jem atin ahile, Jandi in a valid tapoi. Ana kitem teni chu ani ni lhonin achemang lhon tai atin, adonbut chai phat hin ama thudoh phat ahin, Woobin koma, ijemtin F4 ho hi numei hile koipen nakichenpi dem atin ahile, Woobin in koimacha kichenpi pong kate atin, aloi ho hin na engse lheh e atiuvin akidai uvin nom asa lheh uve. Junpyo in Jaekyung hi hotel alhunna muna agathah in, Kei jong che tange tin ache got tan ahile Jaekyung in akham in, game chu kei jong kakichem nom e. Question khat nadong leng neidonbut nadem atin ahile, Junpyo in game chu sotna kichai ahitai atin. Jaekyung in love le friendship lheng ding hile chun hoiche joh nakilhen dem atin ahile, Junpyo in ani nia kakilhen ding ahi. Keima dictionary a hi give up ti aumpoi atin. Aman jong lut in lang ki imut tan tin agari sunga chun alut in achedoh peipei tai. Jingkah hin Kangsan ahung khangin, lei akithing e atin ahile, Jandi in a imut pumpum chun, ling kihot hinte atin, ahin geldoh lhon phat in ahung thou lhonin, hapengin apeng lhon tai. Adan hi achenna lhon in noi lang hi ana suhset pan u dan ahin, amani jong lungdong tah a ahung pot lhon ahile, natong ho khat hin gangchal in navon lhon kigot lhon in lang lai mun dalha lhon tan, kisuse ding ahitai atin, Jandi in iti dan a phut lot lou a atin ahile, khatpa hin Kisei dungjuia kabol u hin imacha kahepouve, order kimu dungjuia ahi atin, Jandi in koiya kona em atin ahile, khatpa hin cheho chu keiho het chi ahitapon, gangtah in navot kigot lhon in lang potdoh lhon jeng tan atin, Jandi hin agel ahile, Junpyo nu bol ding ahi chu agingmo tai. Umna ding ahet lhon lou phat hin anaopa hi anu le pa kom ding hin train station a agathah doh tan, anaopa hin Tua kipatna seafood kaneh neh jing ding ta, na engse em atin ahile, Jandi in nachangseh a naneh ding, inu le ipa toh nomtah a naum ding, kahung jing ding hitam atin, anaopa in hoiya hithei ding ham. High school nachai phat le Shinhwa Medical College a nakai ding hilou ham, ibola mi nung najui got ham atin. Jandi in kholanga naphat mong mong ding hinam atin ahile, anaopa in henge, henu le hepa jong phatah in hin vekol nang kate atin, train sunga chun atou lut tan, gal a pat hin, Junpyo hin nahin dei nalai hile akilom in, kei nang langa kapan jing ding ahin, hung hangsan jingin atin, a train chu akipat doh tan, anaopa jong chu ache tai. Tunia episode 19 isei u hichan hin ana chai taute.